stroberi, teman-teman. Ini stroberi di Taman Stroberi Purbalingga di Delas Purbalingga, dan ini kawasan stroberi, dan di sebelahnya hutan pinus, juga pohon bambu. Stroberi. Joki ya lho ke sing masane endi ya. Kae lho sing ya kae lho. Terus ke. Kene. Ayo kene. Kene. Ayo. Kene. Kana kae ngomong. Iya lho, Ki.
timbangan tak timbangnya. Ke rumah nasakan. Kayak sih gimana? Kayak sedulur. Lah mlebune tuh kono ya gratis mbok. Mlebune itu kene. Wis oke. Wis. Kana maning yo, balik kene. Wis yo. Oh, ini kok. Iya, yo karo mlaku ana ngono iki ya. Terus, ayo. Kene. Lagi kecil kayak Pelande, ya, gue, mek disit. Besok ora, di mek disit ada mek, ya, gue. Cilik. Terus
10 apa 10. Panen rong on, telung on.